Yang găp djuai pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dŏ đih mơ̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuai pul ah, drei ƀuh hrơi anai si ngă ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei đaŏ Aê Diê, Yuăn klin kăm khă Aê Diê. Snăn yơh hlăm ƀuôn sang kâo ih gao hnơ̆ng ñu mă krư̆. Khua pô mtô Y Krĕč Ƀuôn Yă thŭn dih ñu mă, thŭn anai ñu ra tòa ngày 28 tháng 3. Krư̆ 13 thŭn đaŏ Aê Diê, khua pô mtô anăn, ih ƀuh yơh. Khua pô mtô mơ̆ mâo klei soh ôh kơ dih. Ƀiădah krư̆ gơ̆ đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng, đaŏ kơ Fulro. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ih gao hnơ̆ng, ih gao hnơ̆ng lĕ lŏ mă. Ih bum Ƀuôn Yă gơ̆ hlŏng mă ruôt hĭ ti msat ƀuôn Kŏ Tam anăn djai yơh. Snăn yơh jih klei anăn ƀiădah drei ƀuh ñu pia dŏ UPR lah, dŏ Liên Hiệp Quốc anăn. 180 nước, snăn 176 nước jing mơ̆ mâo tŭ ư ôh klei cộng sản ngă msĕ snăn. Snăn yơh jing drei ƀuh pă boh čar đuč, năng ai ñu Nga, Trung Quốc, Cuba, leh Việt Nam, dŭm anai anai ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh mra arăng ba vấn đề anăn anăp anai kơ klei ñu bi mdjiê. Ih bum Ƀuôn Yă ti cộng đồng quốc tế arăng srăng nao ngày 7 tháng 5. Snăn drei ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo, kâo ƀuh mơ̆ mâo klei êngiê ôh ñu lač êngiê. Bơ ƀuôn sang ih si ngă kâo êmuh ih dih. Hlăm ti Krông Pa, hlăm Gia Lai, hlăm jum dar krĭng ih si ngă Yuăn klin ngă hrơi anai. Kâo bơni Aê Diê Khua Yang ƀing ta, Aê Diê dŏ hơbĭt, đĕ khŏng phiăng anai, mơ̆ tơlơi rơngot hning kơ ƀuôn sang ta. Tơlơi đĕ khŏng phiăng anăn, tơlơi mơ̆ng đưm đă, kơ mâo Yuăn mâo phiăng kơ hŏ. Kơ anăn tơlơi đĕ anăn tơlơi kơ đĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Bơ rai mâo Yuăn anai. Tơm Yuăn lĕ kơ ta lĕ ñu lĕ người chia rẽ đoàn kết phá rối an ninh ñu lĕ kơ ta. Samơ̆ hlơi trŭn lăn ala ta, Yuăn kơ trŭn lăn ala ta. Yuăn kơ nao phá chia rẽ đoàn kết phá rối an ninh ta. Ƀing ta tơm nao chia rẽ Yuăn ƀơi Hà Nội dih, ƀơi Sài Gòn. Tơm mâo. Yuăn trŭn lăn ala dih. Ih ƀuh Yuăn nao trŭn pơdjai ta, krư̆ ta, čăm ƀing ta lĕ anăn. Ñu dơ̆ng lĕ ta ngă soh, ñu dơ̆ng ta lĕ ta pơră. Ih ƀuh yơh. Lĕ tơdah lĕ ta ƀơi anai ƀơi Hà Nội dih anăn. Ñu pơdjai sui, samơ̆ sa čô Jrai ta tơmâo dŏ ƀơi Hà Nội dih. Kâo ƀuh lah. Samơ̆ kâo ƀuh yơh met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀuôn sang ta đa. Arăng pơdjai lĕ yơh pô Ƀuôn Yă kơ anăn, arăng mă krư̆ djai krăč kơ anăn, lu yơh ayŏng adơi ta ƀing ƀơ̆ pơtring gơmơi dih lu ih. Biă sa tring gơmơi wơ̆t tring ih, wơ̆t tring lu anai kơ anak Jrai ƀe, anak Đêga ta. Yuăn krư̆ Yuăn čăm pơdjai ta ƀu mâo ruă ai, ƀu lăng kơ ƀuh ih. Ƀu mâo pran, ƀu mâo tŏ. Min yơh mơ̆ tŏ mơak tlaih mă čô ta, ta lĕ mơak yơh ta. Ƀu ayŏng adơi kơ pô tlih tlĕn kơ run kơ run krŭ, run kuăng, run ngă. Anai lĕ. Kâo tŭ min rơngot mơ̆ kơ ƀuôn sang ta kơ ayŏng adơi ta, ta ƀing met wa ta anăn. Ƀing kŏ arăng ƀuh hlâo arăng yap, ƀing thâo kơđi, ƀing thâo bruă ƀĕ. Ƀing mâo tơlơi hriăm ƀĕ, ƀing dŏ mă anŏ kŏ anih kŏ prŏng tơ ƀĕ anăn. Brơi kơ ta rơm dih pran jua abih bang ană plei pla anih ƀuôn sang ta dŏ sa ai hrŏm hơbĭt, sa ai hrŏm hơbĭt. Đăm kah ană phe djai, đăm kah ană phe phung ôh. Yua kơ arăng čăm ƀing lăn ala ta dơ̆ng, arăng đĭ ta dơ̆ng, čăm ƀing ta dơ̆ng, krư̆ ta dơ̆ng. Ih min mơak mơ̆ yom hă. Tơl ta rai ƀơi čar Thái anai, ƀơi čar Kampuchia anai, ta ƀuh anăn. Arăng bất hợp pháp lah ta dŏ hĭ ƀĕ yơh lah. Ta rai anai ta dŏ anai ăt bất hợp pháp mơ̆. Samơ̆ đa Yuăn dŏ lăn ala dih ta mơ̆ čăm ƀing krư̆ ta mơ̆ tơm lĕ bất hợp pháp ĕp lĕ Yuăn ngă ta. Tơlơi ñu pơgŏm ta, ñu čăm ta, mơdĕč ta, lĕ anăn ñu pơčlah hĭ ƀuôn sang ta ƀu brơi nao čuă sang anai, ƀu brơi nao ngui sang dih. Lĕ anăn ƀu brơi jơnum ƀut mă năm čô ĕp lah, hlơi pơkah anăn, Yuăn klin lah anăn pơkah ta lah. Tơlơi anai kâo ƀuh Yuăn anai pơrai ta, anai pơrŭng ta, anai čăm ƀing ta. Ngă lum ta kơ ană plei pla ƀuôn sang ta. Tơdah yua ta lĕ anai nao rĭm hrơi rĭm blan rĭm thŭn ta lĕ nao. Ih lăng ngă hma krư̆ mơ̆, đĭ dih mă mơ̆, ih ƀuh tơ mơ̆ anŏ dih ƀuôn sang ta. Ngă pơk sang toh hăng mai mŭk, ih lăng ƀuh pơpĭn ih, tlă anai, ih aksit, tlă anai, ih jrao ƀuh brŭ, tlă anai lum ta yơh. Ƀă ñu anai ngă kơ ta yơh anăn. Lŏn ala ta anai ngă ñu tuah, lŏn ta. Tuah ta ñu sŭk, ñu sĭ. Ƀuh tâo ta anai ñu phă, ñu čư čar anai, čư čar adih. Wơ̆t ană đơm dra ta anai ngă sĭ čar ăp, sŭk adih. Ƀuh tơlơi ñu pơrăm pơrai ta. Lah pơrăm pơrai anăn. Tơm lĕ hmư̆ hĭ Yuăn, tơm lĕ lĕ anăn. Anai ih mĕ lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai rơm dih pran jua met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀuôn sang ta. Tar ƀar lŏn ala, đa dŏ čar Mi, čar Prăng, đa dŏ čar Thái, čar Kampuchia. Ta mâo pran jua sa ai hrŏm hơbĭt ta, ta ruă pran jua ta. Yua lơ 11 blan 6 ayŏng adơi ta kơ pơđăm čĕ pơđăm an kơ ƀơ̆ng. Lơ kơ čang ngă lĕ. Arăng pơpơjim anai, yua anăn arăng ngă dih. Yua arăng čang dăp, yua anăn arăng ngă dih. Thâo kơ video lơ, tơm thơ rih lơ. Anăn kơ ƀuh yua. Ih, yom dih. Anai kơ mthơ rih kơ mục sư lơ mơ̆, mthơ rih ƀing kơ kơnao lơ mơ̆. Lĕ anăm thơ rih kơ quốc tế mơ̆ lăng trŭn lă mta kơ mơ̆ lĕ. Anŏ kơ čang anŏ kơ ƀuh anai kơ čang tơ ayŏng adơi ƀuôn sang tơlơi kơ ƀuh kâo lĕ. Đăm lĕ kâo tơlơi mơ̆ thŭn 2001, 2003, dua rơbâo anŏ pă, anŏ 2008. Lĕ kơ kua lĕ tăm lĕ hĭ. Mai mơ̆ Yuăn pơdjai ta. Pơ lơ 11 tơ blan 6 anai yơh. Jing ta đăm čư̆ đăm an ta. Anŭn lah. Đăm či đăm anŭn, ta arăng đĭ pơtơl pơ sang ta lah anŭn lah. Yơh lah. Ta kwưh lu lĕ arăng pơtui hloi ta mă pơdjai jơlu jơ̆ng mơ̆ anai tơ anai lĕ. Ƀing gơ̆ 30, 40 čô mơ̆ ngă anŭn lĕ, anai mă 100 čô tơ ih mĭn yua mơ̆ tơlơi Yuan ngă. Dŏ ƀlŏn ala ta dơ̆ng mă ta dơ̆ng krư̆ ta dơ̆ng čăm djai ta dơ̆ng yua mơ̆. Tui lĕ Yuan lĕ brơi tơlơi ngă, brơi tơlơi công bằng. Tơ mơ̆ tơlơi tơm tơ̆ tơdơ̆ Yuan ƀlŏr lah. Yua lĕ, yua lĕ. Anŭn yơh tơ met wa khŏm tơ, kơ ƀu yơh. Yua lĕ. Snei jih jang tơlơi anŭn Tơlơi Yuan ngă, tơlơi Yuan blŭ. Ih Đêga drơi lač klăk jing pê, klê jing ŭn, phŭn jing ih dŭk, ih dŭk jing phŭn ih. Mă phŭn anŭn tơgŭ anŭn dưm ti dlông adai. Mă ih dŭk plĕ tơlăn, mă tơlơi djŏ drơi anŭn kơ Yuan klin. Mă tơlơi soh Yuan klin anŭn jing tuh kơ drơi anai yơh. Drơi dŏ ñu lač, dŏ, ih lač anŭn chia rẽ phá rối dŏ đoàn kết anŭn ƀuh yơh. Ti drơi tôm nao dŏ Hà Nội ñu, ti drơi tôm mă krư̆ đăl ñu ƀuh yơh. Ñu krư̆ drơi. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu bi mdjiê drei. Snăn hmâo sa čô. Djŏ leh, hmâo sa čô hlăm ƀuôn sang dih. Ñu lông đơh leh chủ tịch xã lah. Thâo kơđi mơ̆ ñu anăn. Chủ tịch xã ênuk anăn hăn. Ñu ngă đơn, ngă đơn lĕ. Kâo nao dôk Hà Nội. Snăn chủ tịch lač, Ih lăp hĕ sĭt hĕ, lă lông gŭt lăng. Arăng dŏ Hà Nội arăng či dŏ, lăn mơ̆ jing dê dlê mơ̆ jing kuai ôh ñu lač. Mơtai anai mơ̆ng anai anai ñu lač. Thâo mơ̆ boh ôh gơ̆ lač. Pơ ih dê lă lông, kâo lă lông nao dŏ Hà Nội gơ̆ lač ngă đơn ƀuh yơh. Lŏ čang tlao jih klei. Jing ñu mơdơh Yuan jing lah. Mơdơh Yuan. Ană mơsĕ snăn. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn si ngă Yuan hrơi anai. Ñu kơtư̆ juă, ñu ngă jhat ƀai, ñu bi mdjiê drei, ñu krư̆ đăl drei, mă lăn ala djuh drei, drei ƀuh leh hrơi anai. Tar ala čar rŏng lăn thâo jih yơh. Thâo jih. Snăn kơ tơlơi thâo anai drei ƀuh, msĕ si miêt wa khua mduôn drei lu mơ̆ hĭ pul digơ̆. Drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ msĕ si mdih anăn. Hrơi 22, mlan anai mơ̆ mĭn dah lông iâu lĕ Yuan ngai mơ̆ nao. Nao, ƀuh, Yuan soh leh kơ lĕ, ñu huĭ leh kơ lĕ. Ñu huĭ lah. Tơlơi mơnuih tơpă khĭn nao kơ lĕ. Lah. Anŭn. Ñu soh ñu huĭ yơh. Lŏ 29 dơ̆ng lŏ mă ñu kăn nao leh. Ih ƀuh yơh, tui si kâo thâo. Ƀiădah lông lŏ dlăng lĕ anai lĕ, mùng 7 tháng 5 anai lĕ. Lah. Loan tin anai yơh, ƀao leh yơh. Ñu kăn lŏ nao leh. Si ngă lŏ jing. Yuan ƀlŏr kơ ƀuh. Yuan ƀlŏr Yuan huĭ yơh. Lĕ ñu tơpă leh, ƀơ ñu mơ̆ nao anai. Ñu, bên Liên Hiệp Quốc lĕ ñu pia hơn 180 nước ñu lač. Jing 176 nước, mơ̆ mâo ủng hộ mơ̆ čang kơ tơlơi Yuan ngă kơ djuai ania Đêga đôč, drơi mơnuih pô lăn ôh. Chỉ còn bốn nước đôč tĭng kơ ñu. Snei jing 176 nước anai arăng mơ̆ čang ôh. Bơ ñu kăn lŏ nao lĕ si srăng jing ñu. Tui ƀuh anŭn tui si ƀuh. Yua tơlơi anai mă mơtô lu wơ̆t ta juăt lĕ hă. Samơ̆ anăk pơtui hluai anŭn mă čang čăm yơh. Čang čăm yơh. Čang čăm yơh. Yua lĕ mă čăm yơh. Mă phơi, mă phơi lĕ lah. Anăk hơi yơh. Anŭn, mông čuang ƀơ̆ng, asâo čơkĕ kĕ yơh. Jrăng čơmă mă yơh. Pĕ yua čơčoh lĕ. Čoh yơh. Yua lĕ mă čăm, kơ ƀuh ăt snăn mă. Yua lĕ. Kơ tơ̆ng kơ mơ̆ anai kơ lĕ. Ñu lĕ anai. Yêsu Khua Yang ñu laĭ anai ñu laĭ. Hlơi pô đaŏ kâo, ñu hmâo tơlơi pơklaih ñu laĭ. Samơ̆ pô hlơi pô yang sat, dia kẻ thù Khua Yang, hăng Ơi Adai dia. Cuối cùng Ơi Adai ñu kẻ thù dia. Anŭn lah, ma quỷ lah. Kâo hmư̆ anŭn, kâo hmư̆ arăng pơtô lah. Tơm anai ăt mơsĕ mơ̆n anai. Lu ama laĭ dia, cuối cùng biă ama ngă dia, biă ană ngă. Yơh lah. Ană răm răm đơi, ama pơtô huăt dua răm, ama krư̆, ama čăm. Yơh lĕ. Anai ăt snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh hrơi anai. Ih ƀuh mơsĕ mơ̆, kâo ƀuh mơsĕ mơ̆, arăng ƀa jai arăng ƀuh hĭ anai. Yơh lĕ. Jih jang tơlơi ngă drơi ƀuh laih, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam sĭt drơi ƀuh, drơi ƀuh, ih ngă snăk. Ih lăng ih, ih đaŏ Aê Diê anai, mă krư̆ ih, mă bi mdjiê ih, msĕ si Ih ƀuh mơ̆n yă, yă tơlơi hmâo tơlơi kpă ênô tơlơi jăm ang. Ih ƀuh yơh. Anŭn drơi ƀuh mrâo anai anŭn. Lu sĕ sĕ ih laĭ dŏ miêt wa anŭn djai jih mơ̆n. Lĕ ngui kơnul kơ 18 thŭn hlŏng djai mơ̆n. Lu srăk ưn yơh, Dak Lak Gia Lai. Anŭn drơi nêu mơ̆ dŏ mrâo anai đôč anŭn. Ih pŭm ƀun yă kơ 14 thŭn. Laih anŭn ih ngui kơnul kơ 18 thŭn. Laih anŭn ih krĕč ƀun yă kơ hrơi anai mơ̆n anŭn. Anŭn mlan 3 mơdih 24 anai, năm 2024, tháng 3 2024. 13 thŭn anai, ih ƀuh yơh, krư̆ lĕ mơi hlâo tơ gơ̆. 8 thŭn tơlơi đaŏ mơ̆n. Snăn yơh jih jang, ti anôk ih ngă, ti anôk djŏ, ti anôk jăk. Anŭn yơh arăng srăng iâu ñu về mặt tôn giáo nhân quyền ti mùng 7 tháng 5 ƀuh yơh. Lĕ jih jang tơlơi lač anŭn. Sa, drơi ƀuh lĕ ñu mơai dĕč. Dua lĕ. Tơdah ñu mơ̆ nao ôh, ñu lŏ dĕč anai, ñu lŏ mơđơh ană ama, sĕ sĭt lač ama čăm ih. Ama čăm. Ama čăm yơh, ai ñu, ñu ama mơ̆ lŏ lui ñu ôh. Dua tlâo tơ̆ng kơ ƀuh anai jŏng. Mơsĕ snăn. Dua tlâo tơ̆ng kơ ƀuh lĕ. Anai năng kơ ƀuh. Ƀuh lĕ đa lĕ, Kơ mơ̆ lĕ lu lu đa Yuan lĕ. Ñu lĕ anai, đánh Mỹ, đánh Pháp ñu lĕ. Yuan cộng sản anai lĕ hă. Ơ lah. Samơ̆ kơ ƀuh lu dŏ anăk Yuan ñu đa lĕ. Kơ ƀu dŏ kơ ƀing cộng sản ñu đa lu dŏ čar Mi čar Prang. Anai ƀuh kơ lăng. Đa anŭn ƀu lač đuaĭ, ƀing gơ̆ kơnao hrăm hră ƀing đa ngă. Tơ̆ng ñu đuaĭ pơ čar arăng. Anai ƀuh anŭn lĕ. Kơ min kơsem lăng thâo ñu lĕ, jik arăng lĕ đuaĭ čar arăng tơ̆ng lĕ. Đa lĕ. Anăk anai ñu, đa anŏ, anăk mon ñu đa hrăm hră čar arăng kơ lăng. Kơ dŏ ƀuh. Lĕ đảng ñu gơ̆ ñu lĕ, đảng ñu yôm, đảng ñu kơhnâo ñu lĕ. Samơ̆ ƀu dŏ kơ ƀu đảng ñu lĕ, ƀu dŏ nước lĕ, anai lu dŏ čar arăng lĕ, čar Mi Prang mơ̆ lĕ, đăm jik kơ arăng lĕ, anŭn kơ ƀuh. Anai. Rơbôh yơh tơl anai. Dua tlâo, dua tlâo lĕ. Dŏ čar arăng lĕ ƀu khĭn khai ñu Yuan lĕ. Khai čar arăng, čar anai, čar adih hă. Ƀuh yơh, tơlơi Yuan. Ih mĭn lĕ. Tơlơi mơdĕč mơdar ñu mơsĕ snăn, snăn yơh, drei ƀuh jih jang tơlơi anŭn Yuan anai lĕ, mơdĕč mơdar yơh. Lu mta yơh, drei ƀuh sĕ lĕ anŭn Nguyễn Tấn Dũng, anak ñu lĕ, đôč tơ čar Mi dih. Ơ lah. Blơi sang čar Mi. Ơ lah. Bơ ñu lĕ jing Phó Thủ tướng, Thủ tướng Chính phủ dŏ Nguyễn Tấn Dũng, ih ƀuh yơh. Ơ lah. Snăn anak ñu mơnê dŏ ung, dŏ Việt Nam Cộng Hòa tơ Mi dih. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu pia Yuan lĕ hạ cánh an toàn tơl Obama gơ̆ mơ̆ brơi tơ ñu lŏ nao dŏ kơ jing. Ơ lah. Leh jing bruă ñu tơ anai nao dŏ tơ Mi dih. Ih ƀuh yơh. Ơ lah. Bơ ƀiădah lĕ Mi jum blah. Mi kơtư̆ juă si ngă lŏ nao čar Mi lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh drei ƀuh dŏ tơlơi mơdĕč mơdar ñu. Yơh. Ƀiădah lĕ mơneč ñu lĕ, hŏng mơneč Mi lĕ. Drei ƀuh ñu mơ̆ hmâo mơneč Mi ôh gơ̆. Yơh lah. Ih ƀuh yơh. Mơsĕ si ih lăng ƀiă kơ Nga hrơi anai 700 tỷ Mi mă leh prăk Nga. Yơh lah. Snăn ka lač anŭn tŭ kơ ƀơi ƀuôn hmei mơsĕ mơ̆. An ninh thành phố. Anak ñu nao dŏ čar Mi dih. Mă dŏ anak adơi ñu anŭn lĕ lŏ mguôp hơi kơ čar Mi lŏ wĭt kơ̆ mơ̆n dih. Ih ƀuh yơh. Công an thành phố tăng tât tăm yơh mdjiê mnuih, mdjiê miêt ñu pô. Anŭn kâo lač ƀơi video anai. Arăng hŏ, tơ krah gŏ sang tơ ih đăm tơ ih rông tăk rel ler hŏ, tăk ler djip ih rah tơ ih djiê tơ ih mlŏh, ih ƀuh yơh. Snăn arăng lăng ai mơtam tơlơi kâo blŭ ñu bi riêng, kâo bi riêng tơ ñu. Sĕ snăn. Samơ̆, snăn yơh. Samơ̆ tơ kâo ƀuh anai jŏng. Ñu kăng ñu nao jĕ arăng tơ kăng ƀuôn jĕ arăng mă ñu tơ hrơi. Yơh lĕ. Ñu tơ mơ̆ lĕ tơ wih hă. Ñu lĕ anai, ñu lĕ tơ hrơi lŏn ala tơ răm rai. Lŏn ta đuaĭ čar arăng tơ. Kăng đơi arăng ƀuh lĕ, anăn jĕ, ƀuh lĕ. Jĕ arăng jĕ. Pơjŏng tơngan arăng jĕ. Yơh lĕ. Ñu tơ mơ̆ lŏn tĕč ôh. Mơ̆ lŏn tĕč ôh. Ñu tơ mơ̆ lŏn tĕč lŏn nao ôh. Prăk ih, tơdah ih vi phạm, arăng tịch thu, arăng đóng băng. Sang ih arăng tịch thu. Yơh lĕ. Sai mlei tơ dŏ arăng mă, sai mlei arăng trục xuất. Ih công an mă. Ih ƀuh yơh, ñu mơ̆ hmâo mơneč Mi ôh snăn gơ̆. Sĕ snăn. Snăn tơ anai, mông jih leh. Ih lŏm jưm tơi dua ayŏng adơi, bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆, sang đung săp blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih.